Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, pagmasusyan taya pu ing Miyerkules ning 12 ning Domingo ning karaniwan a panahun. Pakiabe tala pu king kekatamung Santa Misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan da ring makatuki Richard and Chona Yumul, para king kaladua da ring makatuki Jose Roman Sr. and Jr., Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a iniwi mu, balayan mu, O Ginu, keka yang papayapan, kekang palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kawalang aldo na pu ning papagnobena tamu, parangal king pung kapiesta na ning Sagradong Pusu nang Jesus. Sisian tala ring atang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang matutulang tatanggap kareng magtiwala keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu nung makananu mi lang akilala kareng tune propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang e mangalituan ditman king kekang kasunduan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, mayupayang tutu at kapilanman malugud a Ibpa, ing pamaningat mu miraras ibat king angganan da ring lahi at balayan kareng pusu da ring sablang sabla. King pader ning tatalakad mi, pilatan da ning makapaunang pamanatul, malasaklasan na king alinu ning kapayapan at malugud mung gamat. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dimdam neng migsalitang Abraham ing Ginu king kapamilatan ning metung a malikmata. E ka tatakut, Abraham, aku ing kekang kambilan at maragul ing galal a ibie ku keka. Dapot nganang Abraham, O Ginung Dios, nanung ulaga na ning ibie mu kanaku? Nung sakaling mate ku mang alang anak, i Eliezer a tau Damasco, a panibalan ku king pibale-bale ku, yang pamanan ku, e mu ku pa pigkaluban anak, at ing pamanan ku, metung ya karing alipan ku. Kanita ngana ning Ginu keya, Aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mu. Tiki ne i Abraham, lual na ning tolda at ngana, Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin. Nung arapat mu, makanyan la maging karakal ding maging lahi mu. Migtiwala ya i Abraham king Ginu, at uli na niti, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na keya, Aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur ding Kaldeo, ban ibie keka iting labuad a iti bilang kekang bandi. O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ke iti, nganang mengutang Abraham. Pekibat na ning Ginu, Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing, atlung banua tua, metung a lalaking tupa, atlu mu namang banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun. Dela na la reti keya, sigsag na la at binili ne ing kabangal tulid ning kabangal na. E na la sigsag ding ayup, digpan da lang ayup a buitre, dapot inabuang na lang Abraham. Inyang lalbug ning aldo, mipatudtud yang manyaman i Abraham, at detangan ne ning makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lumbug ning aldo at madalumdum na, linto yang metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil, pilatan da ring pesagdag a animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abraham, ngana, Babie king labuad a iti karing maging lahi mu, manibat king ilug ning Ehipto, angga king maragul nang ilug ning Euphrates. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ing Ginu e ne kalingwan ditman ing keyang kasunduan. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan, karing tau kekayung sabian, dalit kayu para keya, dalitan na neng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Ing Ginu e na kalingwan ditman ing keyang kasunduan. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu, bustan nang tumula ring sablang sasamba keya. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya e yu sana kakalingwan. Ing Ginu e na kalingwan ditman ing keyang kasunduan. O lahi nang Abraham, a kekang talasuyu, o anak nang Jacob a pinili na ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu la. Ing Ginu e na kalingwan ditman ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyon, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tiparan na la ngan. Ing Ginu e na kalingwan ditman ing keyang kasunduan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Nuan la retang tinupad king amanu kambe ning pusung mayap at mapamintu, at menatili angga king mikabunga. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kareng kayang alagad, Mangilag kayu kareng propetang e tutu. Daratang la kekayu, makabalat kayung tupa. Dapot king matutuanan, asu lang gubat at mangabangis. Akilala yu la kareng dapat da. Makapanagtal ka waring ubas kareng bonggabilya at higus kareng dapdap? Ali ka. Ing mayap a dutung, mayap ya bunga. Dapot ing marok a dutung, e mepakinabangnan a bunga. E ya mamungang marok ing bunga ing mayap a dutung, at e ne man mamungang mayap ing marok a dutung. Ing balang dutung a mamungang mayap, kuturan ya at gawang panangab. Makanyan yu lang akilala ring propeta e tutu king kapamilatan ning dapat da. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. At kawalung aldo na pu ning kekatamung pamagnobena, king pamagsadya king kapiestan na ning Sagradong Pusu nang Jesus, king pung daratang a Biyernes. At sana ikayu pu makasimba ta ngan kanita. Mebudul na kayu pu? Dakal pung mambubudul ngeni, kaya e ko pu pabudul. Nang buri nang sabian ning budul, ya pin itang aloku ra ka, a-deceive da ka. At ya pin ing buri nang sabian ning mambubudul. Ketang aldo, magkwentu ya Chico, uling kanung atin yang ikit branded a sapatos king online at buy one, take one. Ya pu, men-order ya, at kaybat, anyang dinatang la, fake la pala. Mebudul ya. Agan ku pu, karanasan na ku makanyan, uling pung atin kung selling vitamins. At detang vitamins, seli ku nu kamuran king online. Actually pu, apat lang paketi plus one, 2,000 pesos la mu. Pero anyang dintang la pu, tambing keng akit, karetang packaging pa, fake na la. Kaya, mebudul ku. King kekatamung ebanghelyu ngeni, dimdam tamu nung makananu ing Ginu atin yang sasabian kekatamu, e ko paibudul ngana. Karening huwad a propeta. Palage yu pu, aku ngeni makatalakad ku keni, e ku pu huwad. Na? O. Kaya nanung sinabi na ning Ginu karela ngana, mangilag kayu karetang propetang e tutu. Daratang la kekayung makabalat kayung tupa. Dapot king matutuanan asu lang dubat at mangabangis ngana. Kaya pu, didinan na katamung warning. Karakal pu ngening mamamanaral ne. Karakal pu ngeni na ila dadala ne ing lagyu na ning Dios. Pero, reni kayang magdala king lagyu na ning Dios, deti, e la kaya propetang e tutu, na ila magbalat kayu la mu, na ila metung lang mamung tupa, pero king kamatutuanan, ila metung lang asung gubat. E? Kaya nanu kanu ing gawan tamu kareni pung huwad a propetang areti, bang kanita e ka malinglang? Dapat biasa kang mag-obserba. Kaya pu, e naman pu, e gana-ganang kikinang gintu, pota tansu la mu. O kaya e naman pu, e gana-ganang kikislap diamante, pota buldit la mung asu o basu. Kaya pu, dapat observant ka. At nanung sinabi na ning Ginu king kekatamung ebanghelyu, akit mu ing dapat da kapamilatan na ning karelang bunga. Ngana. Kadwa, biasa tamung mangilatis. Biasa tang mag-discern. Ne? At makananu tamu biasang mangilatis, biasa tang mag-discern. E naman ngana ing ubas ngana, mamunga yang santul. O kaya, ngana, e naman ing igus ngana, mamunga yang dapdap. Akilala me ngana, ing mayap a bunga, ing mayap a tanaman, mamunga yang mayap a bunga. Kasi ing metung a mayap a tanaman, e ne mamungang marok. O ngana, ing marok a tanaman, iti mamunga yang mayap, ngana. Uling ing marok a tanaman, iya, mamunga yang marok. Kaya, dapat ngana, biasa kang mangilatis. Biasa kang mag-discern. Katlu, ne, o, dapat ana, biasa kang mag-warning. Bakit? Kasi sinabi na king kekatamung ebanghelyu ngana, o, reng e mamungang mayap, deti makutud la at miyugse la, ngana, king mikakalukung api. Kaya karetang kekatamung maging bunga, ne? Nya winarning ngana katamu ning Apung Ginu, nung e tamu biasang mamungang mayap, balu ta ning kekatang pupuntalan. Pupunta tamu ketang miyugse tamu ketang aping e matanda kapilan man. Kasanting na pu ning mumunang pamamasa tamu. Bakit? Kasi dimdam taya i Abraham. Mala nang Abraham, o, binudul ne ning Dios. Bakit? Kasi pengakuanan ne na iya ing maging tatang da reng sablang bansa, kabang ala ne man ayanak agyang metung. Kaya nanung sinabi na king Dios, pengakuanan mu ku Ginu na maging tatang da ring sablang bansa. E mu na ku man dininang anak. Ninu ing kanakung pamanan? Ing kanakung alipan i Eliezer? Ngana. Nanung sinabi na ning Dios kaya? Abraham, ngana, ing kekang isyu, ngana, yapit ang ala kang anak. Dapat, ngana, ing kasalpantayanan mu, pakit mu kanaku, ngana. Kaya pepadaunan neng liwa-liwang klasing animal, at kanita ya naman ing gewa nang Abraham. At ketang kasalpantayanan nang Abraham a ita, ing Dios pengaku na, o tiparan na, itang kayang pangaku kang Abraham, na iya maging tatang da reng sablang bansa. Kaya nung lalawen tamu pu, wa, ngening panaun ngeni karakal magbubudol. Ken mamu pung online shopping, ana karakal magbubudol. Pero, nganang sasabi ning Ginu kekatamu, e ko paibudul ngana kareng wa da propeta. Uling dala ra ku ing kanakung lagyu at linglangan da kayu. Kaya, biasa ku sanang mag-obserba. Biasa ku sanang mangilatis. Biasa ku sanang pututan yu itang dapat na e dapat pakiapusan. At bang kanita, itamu, e tamu mabudul kareng huwad a propetang areti. Ing pangayatsu da ring huwad a propeta, metung ya pang masakit a problema anggang ngeni. Makananu lang akilala kareng propetang tune nung tupud ne ning Dios. At ngatang manalangin, Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Itangan pu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk ning Iglesia ning Dios, ituru ra sanang malino ing katutuan, ba malagwa rang aintindian ding tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tutung propeta. Para karing pamuntuk sibiku, parati la sanang maingat karing tutung talaturu ring relihiyon a malyaring magkapilit manikwa King karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu kaming tutung propeta. Para karing melinglang kapamilatan ding wad a propeta, akilala ra sana ing karelang kamalian at magbalik la king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu king tutung propeta. Ginu, dinan mu kaming tutung propeta. Para kekatang ngan, parati ta sanang matalinu at maingat, ban e ra kata alinglang ding mapamirait, nune bagkus tapat tang tukyan ing turu nang Kristo a miyayatad kekatamu king kapamilatan ding ating upaya king keyang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu king tutung propeta. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Abe tala karing panalangin tamu ing kapasalamatan ampong kayaduanan da di Richard Chona Yumul, king kaladua nang Jose, Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, ampo Eliandra, panalangin tala king Ginu. Ginu, dinan mu king tutung propeta. Aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, king kekang ganaka, papakit mu ing pamamie mu kekami karing tutung propeta. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning ning bie mi. Pabanal sa aduan mi. Puri ing Dios. Pangislawa mi, balang isipan mi. Puri ing Dios, para kami gawa ing inuman ing kaladua. Ing gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana ring kekaming sakripisyu, anting metung a banal a pamalibayang regalu, king pamidaun mi king mismung bie mu kekami, tanggapan mu naman sana ring kalam ning kekang sarili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga, at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau at inyang mengaintulid ya miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panahun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ne kami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamituan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, kang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Yu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, gawan na ke sanang metung kang Kristo, kapamilatan ning sakramento, king lalu ming pamikiwangis keya, keti king yatu akua mi la sanang makirake king keyang ligaya karing banua, a nung nu ka mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. King pung Biyernes, ing kapiestan na ning Sagradong Pusu nang Jesus, sana makasimba tamu pu alas 6 ne ning benging misa tamu. Kaybat, bukas pu abak ya pu ing misa tamu, 6:30 a.m. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa mi daun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu ngan.